Kual nos di Partido Pais ya kaba pa algun tempu ta planeando huntu ku ekspertonan riba e tereno ta un lei di bienestar di e animal. Kon bo tin ku trata e animal, kon su kouchi mester ta pa e biba na un manera adekuá, kon largu su kadena mester ta, su henter su ambiente. Nos ta definí e ora ei den un lei, básikamente pa garantisá ku e animal tambe por gosa di su bida, anto ku nos ta protehá su bienestar. Oke, ora ei mi por puntra pakiko mester tin un lei asina, pero e tin di haber ku por ta nos no ta sufisiente konsiente kon nos mester trata un bestia. Un bestia doméstiko, por ehempel? Korekto. Tin muchu kaso akinan ku nos tin bestianan, nos ta mara nan na un kadena muchu chikitu, nos ta laga nan den solo, nos no ta pone sufisiente awa òf tin bia e awa ta simplemente masha shushi mes. Nos sa di kasonan kaminda tin kouchi pa prinsipalmente kachó, pero e kachó no por ni bira den e kouchi, ke men No ta maltrato direct manera Peter a bisa na comienzo caminda tin kimamento di animal cu eseynan of e paranan tambe cu poco dia ey nan a venena, pero aki ta bay mas bien con nos ta duna un trato mas un miho trato na nos animalnan. Anto esey mester aki na Corsou pasobra en general e ta laga Hopi di desea, aunke ku mi mester bisa ku tin mas i mas hende ta kuida nan bestia mas tantu, ta bai ku nan kachónan pa pela nan, pa kuida nan, pero ainda tin demasiado kaso ku esei no ta tuma lugá, anto p'esei nos ke ankr'é den un lei, anto naturalmente nos ta bin ku sankshonnan tambe. Pero esei tambe ta un pregunta, si. Pero no sankshonnan di but, pero sankshonnan manera nan ta bisa na hulandes un reparatiesanctie. Ke men si bo tin un kadena muchu chikitu kaminda bo kachó ta mará, anto e ta eksigí bo pa bo kumpra un kadena mas largu. Si bo kouchi no ta adekuá pasobra e ta muchu chikitu pa bo kachó, nos ta ora ei e lei ta eksigí e ora ei pa bo inbertí den un otro un kouchi. Ke men no ta un kestion di basi algu robes, e kadena ta muchu chikitu, bo ta haña un but anto kla, anto e kachó ta keda n'e e e kadena, no. E no ta eksistí den e lei? Den e e e konsepto ei e no ta konsis òf no ta eksistí ku ta duna doño di un un bestia un but? Bon, e ta bai akinan atrobe, no ta bale la pena ku bo tin. Laga nos bisa e e sankshon aki, bo ta sankshoná un hende dis ku un but, pero bo no ta eksigí, t'esei nos ta hasi, eksigí tambe ku bo ta trese kambio den e situashon. Si e kouchi ta muchu chikitu, no dun'é solamente un but, pero eksigí tambe banda dje but ku e ta bai inbertí den un kouchi ku ta adekuá pa e animal.